dibo. Hondilla hálot zaibo hoile hedin yián ajib cán. Zin norom manúic tákilo duniyar mazé, zinore ar hodún maincé, thiañwala maincé, bolwala maincé, dhuáñwala maincé, beraiyóre de asé bura hamor ikká loi zaiyói. Tóile hínor zoriya, doró gínor zoriya, norom gíne de asé bura ham gorí felaiyé. Sawaan Allah tabaraka wa taala naras óde héndilla ham zendilla óibo. Tóile norom manúic íne kiyamotor dinot endilla hálot zaite niki dekíbo. Hálot zaite niki sukor muúntu aái zaiboi. Tóile keén hoibo? يقول الذين استضعفوا. Norom ói zailde ítara hoibo de, للذين استكبروا, doró ókkol ínore. لولا أنتم لكنا مؤمنين. Tuáñra zodi no óita, añára yó de asé imandar bonda ói faittám. Hítara ki juab dibo? أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم. Tuáñrar hañsé hedayot no foóñse, tuáñrar hañsé Rosul sallallahu alaihi wasallamor ahadis ól no foóñse, tuáñrar hañsé Kuranor ayat ól no foóñsil. Tóile ín beggún foóñsonor baade añára tuáñrare bura hamot ainní faijjí de, añára tuáñrare burait ainní de, añára tuáñrare gumrar mazé corik goijjí de. أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. Bal tuáñra nize hóraf tákkila de. Tóile ítara besarar natiyain de bout hotá hoi saibo, walakin hono faida nai. Ahérottú, وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. Azab zaite niki suke dekíbo jahannamor mazé. Tóile afsus, walakin hedin hono afsus faida nai. Hedin yiánor mazé zeéñtte niki cóbainnáre dekíbo, Iblis, zibár zoriya, zibáye duniyaré eto cúndor gorí diyé, duniyaré moza lage fán gorí diyé, zibáye duniyaré háñzai diyé tuáñlla buliyaré, tuñí héçe foribálla, hol banai diyé, holor mazé de baziyaré foribálla, beggún Allah tabaraka wa taalar elomor mazé de asé dakhil. Tóile zeéñtte niki de asé ibáye hol banai diyé, ibáye ham ín gorí diyé, tóile tuñí zeéñtte niki holor mazé foijjó, e cótainnare zeéñtte niki kiyamotor din dekíba, e jahannamor mazé dekíba. Tóile íte keén hoibo de? وقال الشيطان لما قضي الأمر. Hédin keén hoibo? إن الله وعدكم وعد الحق. Allah tabaraka wa taala zibá tuáñrare wada goijjíl, ibá hók wada goijjíl. Allahu akbar. ووعدتكم فأخلفتكم. Añí wada goijjí tuáñrare, walakin añár ibá de asé bezabani wada. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. Añáttu honó tuáñrar uore hókumot tákkil de héndilla no. Añí tuáñrare hora mari mari ere burar ikká ainní de héndilla yó no. Añí tuáñrare bola zori gorí ainní de héndilla yó no. Walakin añí tuáñrare de asé cúndor gorí diyí, dhaikki, tuáñra añár hotá mainno ká, tuáñra añár dawotor estejabot ká goijjó tuáñra. Allah yó to dhaikki, Allar ikká ká no zo, añár ikká ká aicó. Añár kosúri óiye de, naki tuáñrar kosúri óiye de, tuáñra añár hotá fúinno de yián. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Aziya añáre guwari no goijjó, walakin nizore nize guwari goró. La ilaha illallah. Kiyólla? Hoó de añí uzor diyére honó tuáñra añáttu faida faiba de no, tuáñra uzor diyére honó añí tuáñrattú faida faiyum de no. Tóile ó báiyain, ó murobbi ól, zodi endilla hálot dóilen, hálot yiánottú keéngorí basón sa?